Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma basalli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan taghfiru biha dhunub wa tuslihu biha al-qulub wa tantaliqu biha al-usub wa talinu biha su'ub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu teratur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, dan salawat serta salam senantiasa tercurahkan pada junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan sahabat-sahabat beliau hingga akhir masa. Alhamdulillah, kembali kita diperjumpakan di majelis ilmu kita yang besar harapan kita mudah-mudahan kegiatan majelis ilmu ini bujur-bujur membawa kita seberataan pada kebaikan-kebaikan dunia dan terlebih di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Khulasatu Akhlaq As-Salafis Salih. Di perjumpaan yang terakhir kita sampai membaca wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum syiddatu khawfihim minallahi ta'ala an yakhtima lahum bisu'il khatimah. Para salafun saleh itu bersangatan takutnya, takutan benar dari Allah Ta'ala kalau pina ditutup umur mereka dalam keadaan kematian yang buruk atau su'ul khatimah. Berkaitan dengan ini, Imam Sya'rani di dalam Tanbihul Mughtarin Sidin menukil ucapan dari Sayyidina Al-Fudail bin Iyad. Kana Al-Fudail bin Iyad yaqul, Imam Fudail bin Iyad berkata, wallahi, demi Allah, inni la aghbitu nabiyan mursalan wala malakan muqarraban. Sesungguhnya aku kada bairi terhadap nabi yang diutus dan kada bairi pula terhadap malaikat yang dekat di sisi Allah. Li'anna kulla haula yushahiduna ahwala yaumil qiyamah. Karena tiap-tiap nabi dan malaikat tetap saja kaina akan menyaksikan dahsyatnya keadaan hari kiamat. Wa innama aghbitu man lam yukhlaq ba'du. Dan sesungguhnya yang aku bujur iri adalah seseorang yang kada diciptakan sama sekali. Seseorang yang kada terlahir ke dunia sama sekali. Itu nang bujur-bujur aku beiri, ujar Sidin. Nah, ucapan Imam Fudail bin Iyad ini renungan gasan kita. Saking Imam Fudail bin Iyad ini takutan dengan hari kiamat, takutan mempertanggungjawabkan keadaan hari kiamat, takutan kayak apa kaina hari kiamat, ujar Sidin, aku kada beiri terhadap nabi manapun, kada beiri terhadap malaikat manapun.
Padahal kan jelas para nabi pacang selamat hari kiamat. Kadada para nabi itu nang celaka hari kiamat. Para malaikat selamat berataan kadada nang celakanya hari kiamat. Namun jar Imam Fudail bin Iyad kada beiri aku. Karena para nabi dan para malaikat pun tetap akan menyaksikan, akan melihat dahsyatnya hari kiamat. Yang aku irii orang nang kada tercipta sama sekali. Yang aku irii nang kada terlahir ke dunia sama sekali. Selamat lalu-lalunya. Nah ini satu titik berpikir ketika mana orang tuh pada puncaknya takutan lawan hari kiamat. Kadang-kadang kita nih perlu banyak berpikir, merenung, ya Allah, kayak apa pacangan kaina keadaan hari kiamat. Melihat musibah dan bencana di dunia aja paniknya minta ampun kadang manusia. Kebakaran terjadi, api berkobar, singganalan, simpang siur, mobil pemadam, kuciakan, acil-acil. Asing-asingnya menyelamatkan barang, panik minta ampun. Ini hanya musibah dunia, kayak apa hari kiamat, dahsyat paniknya. Lalu berpikir, lalu memunculkan rasa takut kepada Allah Ta'ala. Nah itu bagus nah itu. Sekali-kali duduk di teras di muka rumah sore-sore bertafakur bahasanya. Dan ini berpahala loh nah itu tuh. Mengingat-ingat pelajaran hadis-hadis yang kita dengar tentang surga, tentang neraka, tentang siksa, lalu muncul rasa takutan pada Allah Ta'ala. Itu bagusnya tuh. Jangan kebiasaan duduk santai yang dipikir hal-hal yang kada bermanfaat. Duduk di muka teras sambil minum teh atau kopi misal yang dipikirkan ku ganti kena knalpot kendaraan tuh nang tak bagus han knalpot dipikirkan. Ku ganti kena velg mobilku, velg bintang, han velg dipikirkan. Hal-hal yang kayak itu harusnya, maksudnya hal-hal kayak itu duduk santainya kita pun banyak-banyak merenung aja tentang kayak apa perjalanan dunia yang singkat, umur manusia, memikirkan kita saat ini manusia yang hidup di muka bumi dibandingkan yang sudah matian. Kecil persentasenya kita yang masih hidup dibanding yang sudah matian sebelum kita. Jumlah kita nih yang di muka bumi seberatan yang hidupan nih, yang sekian banyak manusianya dibandingkan dengan yang sudah matian yang dalam tanah mulai bahari semenjak Nabi Adam. Berapa nisbat kita nih, berapa persen dibanding yang sudah dikubur? Dan kita calon dikubur juga suatu saat. Bertafakur, nah itu bagus. Termasuk Imam Fudail bin Iyad tadi memikirkan, aku kada beiri jisidin lawan para nabi, para malaikat, walau selamat hari kiamat. Nang aku irii adalah yang kada tercipta lalu-lalu. Artinya baangan-angan jaka aku kada lahir di dunia. Gitu. Ada sebagian para salaf, para wali nang kadang melihat burung terbang, melihat binatang berjalan melata. Laitani seandainya saja jerbuhannya kuntu makanahu, aku nang jadi binatang itu. Han mahaya jadi binatang. Kenapa? Kalau hari kiamat beratan jadi debu. Kada perlu melewati hisab, pertanggungjawaban dan semacamnya. Han kayak itu para salaf. Kucing berjalan mikirakan, jakanya aku lahir jadi kucing. Han kayak itu tuh salaf tuh ada nang itu. Kucing mun mati selesai hidupnya, kada ada lagi nak siksa kubur, kada ada kucing ditakon di siksa kubur tuh kada ada. Man rabbuka meong, kada ada kayak itu. Jadi debu selesai di hari kiamat, kada adanya di padang mahsyar, kada ada kayak kita. Sulit minta ampun. Nah sebagian salaf melihat kucing, burung, jakanya aku jadi ngintu saking takutannya dengan su'ul khatimah dan hari kiamat. La ilaha illallah.
Selanjutnya wa min akhlaqihim radhiyallahu taala anhum kathratu muwadhabatihim ala qiyamil laili saifan wa syita'an. Termasuk daripada akhlaknya salafun saleh, mereka rajin istiqomah atau rajin untuk apa? Bangun malam atau sholat malam saifan wa syita'an, baik di musim panas atau di musim dingin. Mereka para salaf istiqomah kada baampihan gitu, muwadhabah, disiplin kada suata tinggal apa? Qiyamul lail, salat di tengah malam atau kita kenal dengan sebutan tahajud. Saifan wa syita'an, baik di musim panas atau musim dingin, kada berubah kerajinan mereka, istiqamahnya mereka dalam qiyamul lail. Nah ini renungan juga gasan kita seberataan. Dahsyatnya salaf soleh itu dalam menjaga waktu malam mereka istiqamah dengan qiyamul lail. Saifan, baik di musim panas, wa syita'an atau di musim dingin, kada ubah istiqamahnya. Pian jangan mengira lah di Jazirah Arab, entah di Yaman, Jordan, Saudi Arabia, Mesir, jangan dikira musim dingin di jazirah Arab itu sama kayak musim dingin wadah kita. Musim dingin di Jazirah Arab itu dinginnya minta ampun, naudzubillah. Lucut. Sedingin-dingin kita pernah merasai di Indonesia atau kita di Kalsel, ada kan kalanya tuh cuaca dingin malam tuh. Nang kita berselimut saking dinginnya. Yang di Arab sana jauh lebih dingin pada gitu. Jauh lebih dingin. Bahkan saking dinginnya kadang muncul listrik statis di banyu tuh. Tahu listrik statis. Nang pian imbah kedinginan menggatuk banyu kayak konslet tangan. Saking dinginnya. Bahkan saking dinginnya bibir pecah. Kulit nih karing. Batis karing, tekuyak, kadang bahkan keluar darah. Ketika ulun masih di Tarim, di Yaman, pas kena musim dingin, luar biasa minta ampun dahsyatnya. Di situ kadang terpakai ilmu fikih masalah lubsul khauf, memakai sepatu khauf, yang mana kalau berwudu kada usah dibasahi sebukuan ngana batis. Karena dingin benar kalau kena banyu, apalagi sembahyang subuh, minta ampun dinginnya. Tapi di beberapa tempat nang bemula modern ada suhunah ngarannya. Mesin banyu nang itu berhubungan dengan pemanas. Jadi karena berwudu ada panasnya. Cuman kalau bahari nang kita kisah di kitab nih, syita musim dingin mereka kan ada pemanas. Dan itu kadang merubah istiqamah mereka para salaf dalam bangun tengah malam tahajud qiyamul lail. Dinginnya minta ampun, kada maubah mereka dalam keistiqamahan qiyamul lail, la ilaha illallah. Bahkan Imam Sya'rani ini banyak sidin di Tanbihul Muqtarin ketika berbicara tentang rajinnya para salaf dalam qiyamul lail. Ujar Imam Sya'rani, wa auhallahu ta'ala ila Dawud alaihi salam. Allah Ta'ala pernah mewahyukan pada Nabiullah Dawud. Ya Dawud, wahai Dawud, ujar Allah. Kadzaba man idda'a mahabbati fa idza jannahu al-lailu nama anni. Wahai Daud, sungguh berdusta, ujar Allah, orang yang mengklaim dirinya cinta kepadaku, tapi ketika malam datang, ketika malam sudah menutupi alam, nama anni, nyata guring, kada ingat lawan aku.
tu berdusta bepada cinta lawan aku jar Allah. Kadzaba, bohong, dusta orang nang bepada cinta pada aku. Tapi ketika malam inya kada bangun malam. Guring tanpa mengingat bahwa waktu malam waktu nang diistimewakan Tuhan, diistimewakan Allah, gesan berdua-duaan. Sama nang kayak manusia nih bepada cinta lawan pasangan. Ulun sayang, ulun cinta lawan pian, ulun karindangan, ulun dandaman, pian segala-galanya bagi ulun. Apapun akan kulakukan demi pian, ujar lakiannya. Pas gerimis hujan, nang bini di pasar minta ambili ulun pan yang hujan lagi yang aja. Tadi mah anduh-anduh apapun kulakukan gara-gara gerimis kada mau ambili. Nah itu kan pandiran kada sesuai dengan aslinya. Nah kayak itu kurang lebih ujar Allah orang bepada cinta lawan aku, bepada mabuk lawan aku, cinta sayang kepadaku, tapi malam datang ia guring. Dalam arti guring kada peduli waktu malam sebenarnya untuk bermunajat, qiyamul lail, bermuajahah, waktu di mana para pecinta meluapkan rasa cintanya kepada sang pencipta. Nama'ani guring, berdusta orang itu jar Allah. Dan ini diwahyukan pada Nabi Daud alaihissalam. La ilaha illallah. Kemudian juga ujar Imam Sya'rani, wa fil hadis, ada satu riwayat hadis, Innallaha ta'ala yubahi malaikatahu bil abdi. Sesungguhnya Allah Ta'ala membanggakan terhadap malaikat-malaikatnya akan seorang hamba. Idza qama yatahajjadu minal lail fil lailati al-baridah. Apabila seorang hamba mau bangun melawan rasa ngantuk, melawan rasa nyaman guringnya di malam hari, yang dimana malam tersebut dalam keadaan dingin luar biasa. Allah Ta'ala itu membanggakan kepada malaikat-malaikatnya. Apa yang dibanggakan Allah Ta'ala terhadap para malaikat? Seorang hamba yang mau bangun melawan rasa nyaman gasan guring di malam yang dingin untuk inya bangun qiyamul lail, beribadah pada Allah Ta'ala. Lalu jar Allah, unzuru ila abdi, hei para malaikat tuh perhatikan hambaku tuh. Kharaja min tahti lihafihi, inya keluar dari selimutnya. Wa tarakat dunya, inya tinggalkan perkara dunia. Wa mra'atahul hasna, bahkan istrinya yang cantik inya tinggalkan sorangan di kasur, di ranjang. Yunajini bikalami, lalu inya bermunajat kepadaku dengan membaca firman-firmanku. Ushidukum anni qad ghafartu lahu. Wahai para malaikat, ya Allah, saksikanlah aku ampuni dah dosa orang itu. Allah membanggakan hamba yang mau melawan rasa ngantuk bangun tengah malam lalu qiyamul lail. Ujar Allah tuh malaikat-malaikat, lihati orang tuh. Bangun di malam hari yang dingin, selimut paculnya, ranjang tinggalkannya, istrinya yang cantik tinggalkannya, bangun baudu sembahyang, munajat, membaca firman-firmanku. Wahai malaikat, saksikan aku ampuni dosa orang itu. Han, luar biasanya. La ilaha illallah. Dibanggakan oleh Allah Ta'ala di hadapan para malaikat. Kemudian Imam Sya'rani pun menukil juga. Ujar Imam Sya'rani, kana as-salafus salih radhiyallahu anhum. Para salafun salih itu ya'rifuna wajha man nama an qiyamil lail. Mereka itu ketika di siang hari atau di pagi hari, salaf saleh itu pinandu, kenal, tahu wajah-wajah orang nang ditamui mereka yang mana ketika malam guring wara kada tahajud.
Wa yaqulun, lalu mereka berkata, ma ra'ainaka fil hadrah al-ilahiyah. Kami lihat ikam ni malam tadi kada umpat di dalam jamuan Tuhan. Maksudnya ikam kada umpat tahajud. Wa qad hadara fulan wa fulan wa farraqu alaihim at-tuhaf. Padahal fulan bin fulan kakawanan ikam malam tadi qiyamul lail, fulan bin fulan malam tadi qiyamul lail, ikam maka kada umpat. Jadi salaf soleh itu kadang bisa binandu melihat muha-muha nang kada tahajud malam, apalagi nang kada bersubuh. Nang kada tahajud kan sunat, kada wajib. Di siang dan pagi hari itu tahu mereka bertamu murid misal, bertamu orang nang belajar lawan sidin. Nah, kenapa ikam ni muha kelihatan benar malam tadi kada tahajud, padahal fulan bin fulan, fulan bin fulan dapat pemberian A, pemberian B dari Allah, ampunan A, ampunan B. Ikam ketahuan muha ikam ni kada tahajud tadi malam. Jadi ada ciri-ciri nang bisa dilihat salaf. Nang kada tahajud, nang kada qiyamul lail. Apalagi nang kada sembahyang 5 waktu sama sekali. Kelihatan muhanya. Makanya jangan heran kadang sebagian ulama berucap, kenapa muhanya itu pindah karas? Karena memang ada ciri itu orang nang kada penyembahyang, lawan nang penyembahyang itu beda muha. Cuma sebagian ulama nang rahmah, nang sayang kada mau mengucapi kadang. Kadang ditagur dengan lembut. Sampai kapan, sampai apabila ikam ni sampai buruk sajadah ada di rumah. 5 tahun kada taungkai sajadah misal nih. Sebagian ulama nang kada tahan diucapi kadang, kenapa muhai kami kayak binatang. Dan ada sebagian ulama, kami menemui di Tarim beberapa wali nang sempat kami temui dan saat ini meninggal tahun 2006. Nang kadang kada tahan sidin ucapi, ya himar. Keledai keluar, jangan berparak ke sini kamu. Ikam berbuat kayak ini, ikam tadi berpandir A, ikam tadi berpandir B, ikam tadi menyambati fulan, menggibah fulan. Himar, khurut keluar. Kada tahan lagi sih. Tapi biasanya nangka itu tuh makamnya di bawah dari makam nang mau sabar. Banyak ulama nang kasyaf juga tapi sabar, senyum menghadapi, memberi nasihat lembut, jangan lagi kayak itu. Kadang berduaan beri nasihat. Tapi ada nang kadang pianto akan menemui nang himar, keledai, binatang kami keluar. Kada tahan lagi sidin, mengalih sidin orang nih. Nah termasuk nang dikisahkan Imam Sya'rani nih. Nang bakal lakuan, nang kada tahajud aja karena diungkai oleh salaf, apalagi nang kada sembahyang subuh julun. Apalagi nang bermaksiat, apalagi nang berbuat dosa nang kada-kada. Ya fulan, wah ikam nih binian terus. Nang di kepala itu dipikirkan jablay terus. Pemandiran jablay terus. Jablay pembatuan dan semacamnya. Amun dibuka oleh sebagian salaf. Lalu Imam Sya'rani menukil juga, kana Hasan Al-Basri yaqul. Imam Hasan Al-Basri berkata, ma taraka ahadun qiyama lailatin illa bidzambin adnabahu. Ujar Imam Hasan Al-Basri, tidaklah seseorang itu meninggalkan qiyamul lail 1 malam mengecualikan itu gara-gara inya berbuat 1 dosa. Ini misal seseorang istiqomah qiyamul lail, tiba-tiba terguring di 1 malam, bangun adzan subuh, terlewat waktunya. Tidaklah terjadi kejadian tersebut, terlewat 1 malam qiyamul lail kada istiqamah lagi, kecuali dari Imam Hasan Basri itu gara-gara ketika siang atau pagi atau maghrib dan sebelumnya inya ada berbuat 1 dosa. Lalu dosa tadi pun berakibat inya kada dibanguni oleh Allah Ta'ala agar dimuliakan bisa tahajud di malam itu. Kadusa gin tahajud ikam, ujar Allah nih. Ikam berbuat dosa dan ikam kada taubat. Nah ini ma taraka ahadun qiyama lailatin illa bidzambin adnabahu. Tidaklah seseorang
tertinggal satu malam qiyamul lail kecuali gara-gara dosa yang inya perbuat. Tafaqqadu nufusakum kulla lailatin 'indal ghurub wa tubu ila rabbikum litaqumul lail. Maka perhatikanlah diri kalian ketika sudah parak maghrib. Artinya hari ini ada berbuat dosa, ada taubat, istighfar. Ada kada berbuat dosa, taubat, istighfar. Karena kalau kada taubat, kena malam diharamkan oleh Allah kelezatan dalam munajat kepadanya. Bisa teguring gitu. La ilaha illallah. Nah ini qiyamul lail lah. Bangun malam, tahajud. Nang itu jar kita sunnat. Orang tertinggal kada tegawi tahajud jari Imam Hasan Basri itu gara-gara dosa nang inya gawi. Berarti orang nang tertinggal 5 waktu yang fardu dosanya banyak benar sudah tertumpuk. Lalu Allah kada hendak melihat muhanya sehingga kada diberikan taufik dan kemudahan untuk menggawi 5 waktu. Maka itu kesimpulannya. Orang-orang nang pangulir sembahyang, barat kepala anak sembahyang, pangulir sembahyang, 5 waktu tertinggal, balang kambingan misal. Itu gara-gara inyanya rigat. Dan Allah kada hendak orang rigat bermunajat kepada Allah. Makanya sebenarnya nang kada penyembahyang, pangulir sembahyang itu hukuman dari Allah Ta'ala. Hukuman. Kada merasakan lezatnya berdiri menghadap kiblat bermunajat kepada Tuhan, kepada Allah Ta'ala. La ilaha illallah. Wa qala rajulun li Ibrahim ibn Adham. Berkata seorang laki-laki kepada Ibrahim bin Adham, inni la aqdiru ala qiyamil lail fasif li dawa. Wahai Imam Ibrahim bin Adham, sesungguhnya aku ini kada mampu bangun tengah malam qiyamul lail. Fasif li dawa, tolong berikan aku obat, apa resepnya supaya kau bangun gitu. Faqala lahu, ujar Imam Ibrahim bin Adham, la ta'sihi bin nahar wa huwa yuqimuka baina yadayhi fil lail. Ikam jangan bermaksiat kepada Allah di siang hari, maka dialah Allah yang akan membangunkan ikam di hadapannya di malam hari. Fa inna wuqufaka baina yadayhi fil lail min a'dhami syaraf. Karena sesungguhnya berdirinya ikam di hadapan Allah di tengah malam itu termasuk paling agungnya kemuliaan yang diberi kepada ikam. Wal 'asi la yastahiqqu dzalika syaraf. Sedangkan orang bermaksiat inya kada layak, kada berhak menerima kemuliaan tersebut. Nah, kurang lebih kayak Imam Hasan Basri tadi. Datang seseorang pada Imam Ibrahim bin Adham, ulun ni kenapa yo kada kau bangun tengah malam untuk tahajud qiyamul lail tu alih benar. Alih digawe gitu. Fasib li dawa, tolong resep obatnya apa supaya kawa. Ujar Imam Ibrahim bin Adham, la ta'sihi bin nahar. Jangan ikam berbuat dosa di siang hari. Pemuntungan jangan menyambat orang, mata jangan melihat yang haram, gerak-gerik jangan menggawi yang haram, mendolimi orang dan semacamnya. Wa huwa yuqimuka bilal. Dialah Allah yang akan membangunkan ikam di malam hari dan memberikan keringanan untuk ikam bangun di malam hari. Sesungguhnya berdirinya ikam tuh qiyamul lail menghadap Allah Ta'ala di malam hari itu paling agungnya kemuliaan. Dan orang yang bermaksiat, ujar Imam Ibrahim bin Adham, kada berhak dapat kemuliaan itu. La ilaha illallah. Kayak apa kita tuh nah? Berapa banyak malam yang terlewat sudah. Berapa banyak malam berlalu dan kita santai-santai aja. Ah, kawai kena. Banyak sudah tuha gin tahajud. Wah, kan kadang itu kita. Taswif dalam bahasa Arab. Ah, kena aja gin menghadang anak ganau. Ah, kena aja gin menghadang pensiun. Ada lagi beban pikiran. Nyaman bangun tengah malam. Kena.
kalimat ahkena kita itu kadang kita kada sadar itu memang Allah kada hendak menemui kita. Kita nang mahrum, kita nang terhalangi dari bermunajat karena itu kemuliaan berdiri tengah malam munajat pada Allah dalam doa, dalam salat. Orang nang bermaksiat, orang nang rigat kada berhak dapat itu. Allah nang mengusir, kada usah ikan bangun. Subuh aja kan. Han, kena hajagin pensiun, hanyar berhimat tahajud. Kena aja menghadang awak kurus. Kena aja menghadang sudah bebinantu. Kena aja menghadang cucu gana. Kena menghadang ganti presiden 2030. Kena menghadang MBG ampihan. Kena menghadang bensin turun. Kena taswif. Kada sadar kadang ucapan kita itu sebenarnya hukuman dari Allah. Allah nak kada hendak menemui kita di tengah malam. La ilaha illallah. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Pada intinya, kalau berbicara qiyamul lail dan tahajud ini, perlu kita ingat prinsipnya, qiyamul lail dan tahajud itu hukumnya sunnat. Jangan setelah mendengar ini, pian lalu giat, rajin, semangat, hendak bangun tengah malam qiyamul lail. Jam 2, jam 3 bangun misal, pakai alarm, berwudu, sembahyang. 15 menit, 20 menit. Guring pulang, harus bangun jam 7. Jangan kayak itu. Lebih baik mereka nang menggawi subuh dan kada qiyamul lail daripada nang qiyamul lail subuh tertinggal. Kenapa? Subuh fardu. 2 rakaat salat subuh nang pian gawi itu lebih afdal dari ribuan salat qiyamul lail nang sifatnya sunat. Ada juga kadang manusia itu mendengar fadilat salat A, fadilat salat B, ngintu jangan ngelitu gulinya. Nang kayak fadilat sembahyang duha, rezeki lancar, panduitan, insyaallah epok hibak. Tahu lah epok pian, dompet. Tuan guru berbicara fadilat sembahyang duha, la faqra ma'ad duha. Tidak akan datang kefakiran bagi orang yang istiqomah sembahyang duha. Rajin sembahyang duha. 8 rakaat. Rajin deh bang sembahyang duha. Bertetangisan berdoa, membaca doa duha. Masuk waktu duhur, kada sembahyang. Asar, kada sembahyang. Maghrib, sembahyang terpaksa. Subuh, pray. Sembahyang duha esoknya rajin pulang 8 rakaat. Nah ini ada pintar. Sembahyangnya bertujuan. Nah apa? La faqra ma'ad duha. Kada mungkin kefakiran datang bagi orang sembahyang duha. Nah ini konsep yang kayak ini banyak terjadi. Beb minta amalan sama tuh. Adakah doa wirid tertentu supaya rezeki lancar? Adakah doa yang bagus? Amalan yang bagus, zikir tertentu yang dibaca supaya rezeki kami lancar, toko hibak yang datang betul tukar. Rambut pian kah tatak andak toko kami. Ada juga. Macam-macam. Lalu setelah dapat amalan dituguli nang itu, nang fardu-fardu ditinggal. Nang wajib-wajib ditinggal. Jadi tujuannya beramal apa? Sogeh, ini tujuan. Nah, kayak itu tuh salah konsepnya. Sama tadi. Mendengar fadilat qiyamul lail, wah seseorang yang kada mampu qiyamul lail berarti memang inya kada hendak ditamui Tuhan. Lalu takutan qiyamul lail subuh tertinggal terguring. Nah, itu sama. Itu salah juga konsepnya tuh. Cuma yang jauh lebih baik lagi qiyamul lail jalan, subuh jalan. 5 waktu dijaga rapi. Itu lebih afdal lagi. Duha dijaga rapi. Itu lebih afdal lagi. Intinya qiyamul lail tadi adalah da'bus solihin, kebiasaan kaum solihin. Bahkan para salaf tadi muwadzabatuhum ala qiyamil lail saifan wa syitaan. Kada baampihan istiqomah kada berputus-putus untuk qiyamul lail baik di musim panas atau musim dingin. Kada merubah istiqomah mereka cuaca kayak apapun juga. Wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum
kathratul ghirati ala dzikrillah wa an yakuna ahaduhum hayyinan layyina. Termasuk daripada akhlaknya salafun saleh, kathratul ghirati ala dzikrillah, mereka bersangatan cemburu terhadap zikir kepada Allah. Bersangatan cemburu terhadap zikir kepada Allah. Maksudnya kayak apa? Dengarkan. Bersangatan cemburu terhadap zikir pada Allah di sini, mereka tuh sarik, salaf itu keberatan dan sarik melihat orang maulu-ulu zikir. Zikir kada khusyuk, maulu-ulu. Misal ada orang berzikir la ilaha illallah sambil tertawaan, kelihatan kesannya kada khusyuk, sarik para salaf itu. Nah, di sarik itu tadi cemburunya. Jangan kayak itu ikam. Nang ikam sebut ini sang khalik yang menentukan ikam selamat atau kada, yang menciptakan ikam. Yang ikam sebut, nah ikam ulu-ulu ini Allah. Ikam mau ulu-ulu presiden dia bisa ditangkap, gitu nah. Mun viral lah. Ini nang ikam ulu-ulu ini pencipta seluruh raja-raja yang pernah ada di muka bumi, yang kekal abadi. Allah sarik mereka para salaf. Nah, ini yang dimaksud kathratul ghirah nih. Cemburu kalau orang mau ulu-ulu zikir. Nang digegayakan zikir, nang kada khusyuk sambil tertawan, sarik para salaf tuh. Yang ikam gaya akan, nang ikam ulu-ulu tuh ngaran Allah Ta'ala gitu. Wa an yakuna ahaduhum hayyinan layyina. Dan termasuk akhlak mereka salaf saleh itu, mereka itu selalu hayyinan, rendah hati, layyinan dan lembut. Lembut dalam bersikap, lembut dalam gerak-gerik, lembut dalam tutur kata. Hayyin layyin. Artinya salaf itu dalam gerak-geriknya, bersosialnya, muamalahnya, kada cerocos-cerocos, kada nang satset nang gerakan nang kelihatan orang tuh kada khusyuk. Tapi mereka hayyin, rendah hati, layyin, lembut dalam muamalah. Pandiran, lembut lawan orang. Kada kasar dan semacamnya. Wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum mukhalatatuhum liman kana aduwwan lahum wa ru'yatu mahasinin nas. Termasuk daripada akhlaknya salafun saleh, mukhalatatuhum, mereka tetap bergabung, tetap berbaur, liman kana aduwan lahum, dengan orang lain yang memusuhi mereka. Tetap mau bergabung dengan orang yang memusuhi mereka. Artinya ketika bertemu orang yang membenci mereka, mereka tuh kada risih. Dan jangan dikira salaf tuh kada ada musuh lah. Jangan dikira ulama, kaum solihin, bahari-bahari, wali-wali, hidup mereka tuh damai aja. Jangan dikira kayak itu. Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Malik, jangan dikira hidup damai aja. Maajar, baca kitab, tertawa, santai, guring, makan, kadang-kadang menyambati, kadang-kadang menghina, kadang-kadang mencaci, kadang-kadang menzalimi, batu yuk musuh-musuhnya. Orang yang memusuhi mereka ada. Imam Malik dicambuk, Imam Syafi'i sama dimusuhi, Imam Ahmad bin Hanbal dipenjara, Sayyidina Husain dibantai di Karbala, Sayyidina Ali dibunuh,
Sayyidina Umar ditikam, Sayyidina Utsman dibunuh, banyak orang-orang yang luar biasa. Tapi ketika di penghujung umur tragis, di mata kita tragis, tapi di mata mereka sendiri itu kematian yang dikehendaki, syahid gitu. Ada musuh pasti. Para ulama bahari ada musuh di zaman penjajahan atau ulama-ulama sebelumnya yang disasahi, diburu, buka ke sana kemari, dibantai, banyak. Musuh tuh ada. Dan itu skenario Allah kadang mengadakan musuh untuk mengangkat derajat si alim tadi, si soleh tadi. Namun hidup damai terus, dinamika, dimusuhi orang, dicaci, disambat, difitnah, mulus hidup terus. Malah takutan salaf tuh, namun hidup mulus terus. Bujur juga kah aku nih disayang Allah. Tapi ketika ada musuh malah bersyukur mereka gitu. Dan kalau sudah ada terang-terangan orang yang kada senang lawan mereka, memusuhi mereka, tetap mereka menggauli. Mukhalatatuhum liman kana aduwalahum. Tetap digauli. Wa ru'yatu mahasinin nas, dan mereka itu selalu memandang sisi baiknya para manusia. Lebih fokus ketika bergaul lawan orang, melihati sisi baik orang. Ada orang jahat, masyhur dikenalnya penjahat dan semacamnya. Mereka lebih memilih mencari kebaikannya. Supaya hati tenang, supaya hati kada sarik, supaya hati ini kada suudzon, dilihat sisi baiknya, itu yang diingat gitu nah. Dan itu paling mujarab supaya kita ini hidup damai. Supaya kada memikirkan kejahatan orang, ingat sisi baik orang. Rumah tangga kayak itu juga. Suami istri tuh. Sesalah-salahnya suami, ada pasti sisi baiknya. Jangan yang diingat kesalahannya tuh. Kadang kan mohon maaf binian, tapi kada binian sini bang, ini binian jauh. Di Thailand. Kadang apa? Berumah tangga 10 tahun misal. Berumah tangga 20 tahun ada juga. Selama 20 tahun nang laki itu menafkahi, kada pernah kekurangan, ada terus baras di rumah, kebutuhan ada terus, nyaman, nang bini di rumah aja, nang laki begawi misal. Baik, berpuluh tahun baik. Sekali laki tadi ketahuan contohnya apa? Be-WhatsAppan lawan bebinian kawan sekolah bahari, misal contoh. Kalau ada nang kejadian gitu, ulun kada nyinggung pian. Ini contoh aja. Ketahuan nang laki ini becetan lawan kawan sekolah bari binian. Tabawa suasana nang laki ini becetan. Kita ingatlah bahari pernah duduk berduaan di warung. Raminya lah, misal. Lalu nang bini terbaca nih tuh. Bertahun-tahun diungkit oleh nang bini kisah chat tadi. Han, liwar kalau orang Thailand tadi nih. Nang 20 tahun suami banting tulang menafkahi, hilang berataan. Nah itu konsep nang salah itu. Itu ngarannya ru'yatu masawin nas. Selalu memandang keburukan orang, nang kebaikannya hilang. Itu bahaya nang itu tuh. Kada damai, kada tentram hidupian. Nang bini tadi hendak guring, tak ingat chat itu terus. Lalu menyipak lawan laki, misal. Ini orang Thailand gitu lah. Nah itu kada baik gitu. Salaf soleh kada kayak itu. Ru'yatu mahasinin nas, selalu ingat dan memandang kebaikan orang. Ingat kan dalam rumah tangga suami tergelincir sekali, ibarat contohnya bechattingan lawan janda manakah misalnya. Nah laki juga kada pintar. Ketahuan lalu abut bekalahian nih, lalu diungkai nang bini. Hari raya tahun ini diungkai. Kenapa pian ingatlah tahun 2021 becatan lawan janda. 2021 nih 2026, 4 tahun dah. 5 tahun. Ngintu pulang diungkai. Karena 2030 bakal lahir tak ungkai pulang itu. Kebaikan selama ini 20 tahun hilang. Kada bagus gitu. Pandang kebaikan orang supaya kita tuh bersyukur dengan kebaikannya.
Itu juga lakian terhadap istri itu. Istri sekali berbuat kesalahan, pian datang begawi uyuh, datang dari gawian, capek sore datang ke rumah minta olahkan misalnya teh, olahkan meng teh aku uyuh nang bini ini kebetulan lagi datang bulan misal, ada masalah di internal rumah tangga, dari kuitannya ada masalah, begesek lawan dang sanaknya misal ada masalah, kebetulan tadi haid, kebetulan di grup WA arisan betagihan mulang, tertumpuk masalah. Laki datang uyuh begawi, minta olahkan teh, lalu tak ucapi, ulah seorang pangpian kak, aku uyuh. Kan kadang gak itu nengaran binian manusia juga kan, emosinya keluar pecah. Kita sebagai suami jangan mengingatkan keburukan itu, ingat kebaikannya selama ini. Ingat ketika inya kayak apa uyuhnya hamil, mengandung anak kita, barat, guring 9 bulan, kiri kanan, kada kawa kayak kita nang sing nyaman guring beti harap, ada nang betungging guring. Inya hamil 9 bulan menahan inya itu, makan inya beapik, kada kawa ini demi menjaga anak kita. Kayak apa inya di rumah betapa seolah A malah B. Jangan nang ikam ingat kalimat nang kasar keluar, yang mana itu gara-gara inya banyak masalah, kepalanya hibak besamut. Dan ketika sudah keluar kalimat itu, maklumi, tinggalkan, senyum kita. Dan jangan diungkit-ungkit lagi akan datang. Kita maklumi, mungkin ada masalah tertumpuk, tagihan arisan, HP nenot-nenot ditagih orang, lagi datang bulan, atau inya isi kakak, isi ading di rumah, ada masalah, terbawa-bawa ngaran inya. Nah kita maklumi, ingat kebaikannya aja. Jangan gara-gara sekali inya berbuat salah itu, kita lupa sebagai suami apa-apa yang pernah inya gawi kebaikan terhadap kita. Nah itu pelajaran dari ru'yatu mahasinin nas. Para salaf soleh itu selalu memandang kebaikan-kebaikan orang dan menutupi kada mau mengingat keburukan orang. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan yang kita baca hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan di istiqamah makan duduk belajar di majelis ilmu. Amin ya rabbal alamin.